Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ka siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagulangan. Sararo kita sa sagong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magkopya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Pagpaklay, ang lindero
Diyos, marahay na hapon po sa indo mga tugang. Lord po ang gabo sa pagpamibikan, Orasyo Emperata. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga nangangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi nasabotan asin autob ang sa imong kabotan at amanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa lamang gibo asin ngunyan. Namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini nagrilawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamomoto nama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa imong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan asin mga pagrugraring sa peligro nin mga kalamidad. Natural mano kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kami magtalubo ng maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surugan kapong nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po sa ika-18 Domingo sa ordinaryo kan panahon asin St. John Mary Vianney Sunday. Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos asin awiton niyaton awit sa pagpoon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Maugma kitang nagsiselebrar kan misang ini, kaibaan sa tuyang mga kaakian. Ngunya na Domingo, an mga babasahon, pinapagirumduman kita kan sa tuyang tunay na kayamanan. Our real treasure is God. Ngunyan man na Domingo, iyo po ang inaapod na St. John Maria Vianney Sunday. Siya po ang patron kan mga padi, ang tunay niyang piyesta sa aga. Pero dahil tiripon ang banwaan ngunyan, minamaot po na ngunyan ini ipagselebrar sa bilog na kinaban. Ipamibita po ang satuyang mga padi na lugod padagos kitang darahon sa tunay tang kayamanan. Punan ta ang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyo ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Iglesia Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamiibig sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
pag-awiton ta an kamurawayan kan Dios. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa imong mga nasasangkuban, asinwarasan sa mga naghahagad, andaing tapos mong karahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, na iyo ang kaggibo asin kagsakop, an mga linalang baguhon, asin an mga binago, padanayon. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Kadakol na bagay sa buhay na garo kawaran o may kakulangan, daw ang pagtrabaho na mahigos, huli ta dai ini nagdadanay. Ini nagpapagirumdom sa to na daisa na magsarik sa kapangganahan o kayamanan, kundi hanapon ang tunay na mahalaga sa satong buhay. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Eklesiastiko, mayong halaga ang buhay, ang sabikan pagahulit. Mayo nin halaga ang gabos na bagay, ang buhay mayo nin halaga. Mayo nin halaga ang gabos, hulita kung minsan ang gabos na gidimo na may kadunungan, pakasabot asin pakaaram. Iwawalat man sana sa saro, katawo na dai man nagpagal kaiyan. Ini mayo man in halaga, asin sarong dakulang karatan. Ano ang makukuan nin tawo sa pagtrabaho asin pagpagal sa kinaban? Hulita ang gabos niyang aldaw, pano nin kasakitan, asin kulog nin buot. Maski sa banggi, daing pahingalo ang sa iyang isip, ini mayo manin halaga. Tatagamon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, hagay pagpatagasaan sa indong mga puso. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Ang tawo ay binabalik mo sa alpog, tinatagaman mo, bumalik ka mo mga aki nin tawo, sa imong atubang, ang sagribong taon garusana sarong aldaw na nag-agi, o 4 na oras nin pagpuka sa banggi. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Pinapaga mo ang tawo, siring sa pagpangaturugan,
garudoot na minatalubo pagkaaga asin minaburak, pagkabanggi naluluyo sa kanagagadan. Kung ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Ipasabot mo sa muya na bilang sanaan sa mong mga aldaw, tanganing magkaigwa kami nin kadunungan, sagkod no aging kagurangnan, an sa imong kaanggutan, kaherakian sa imong mga sugugoon. Kung ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Pagkaaga, panua kami kandanay mong pagkamuot, tanganing mag-awit kami asin mag-ugma sa bilog nyamong pagkabuhay, kagurangnan, nyamong Diyos, mapasamuyaan sa imong mga biyaya, pauswagaan gabos ming mga gibo. Kung ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Sinasabihan kita ni San Pablo na isipon ang mga bagay sa langit asin magpundo na sa pamumuhay sa kasalan. Pinapagiramdom niya kita na ki Jesus, ginibo kitang bagong linalang, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolos. Mga tugang, binuhay kamo liwat kaiba ni Kristo, kaya hanapon nindo ang mga bagay na nasa langit. Sa nagtutukaw si Kristo sa iyang trono, sa toonin Diyos, an isipon nindo iyo ang mga bagay duman sa langit, bakong ang mga bagay digdi sa daga. Hulita, nagadan na kamo asin an sa indong buhay. Natatago kaiba ni Kristo sa Diyos kung magpahiling na si Kristo. Ang tunay nindong buhay kamo man matunga kaiban niya sa kamurawayan. Kaya haleon na nindo ang mga kinabanon na yaon sa indong arog kan karikusan. Kausmakan kamautan. Kanlaman mga maraot na kamawutan sa kapasluan hulita ang kapasluan sa man na pagsamba sa Diyos. Ang tataramon kan kaguran. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangan. Saro sa mga tawong yaon duman, nagsabi ki Jesus, Maestro, sabihi man ang tugang ko, nahirasan man ako kan minanami sa samong ama. Sinimbag siya ni Jesus, Lalaki, sisay ang naggibo sa kong hukom o parahiras kan pagsadiri nindong duwa? Dangan inatubang ni Jesus ang kadaklan saka nagsabi, Mag-ingat kamo asin maglikay sa gabus na klase nin kaimutan. Huli taan tunay na buhay nin tawo, bakong nasa kayamanan, dawa pagura no siya kayaman. Dangan nag-usipon si Jesus sa inda kan parabolang ini. May sarong mayaman na nag-ani nin kadakol sa iyang daga. Nagsabuot siya, Mayo na akong lugar na masasarayan kan gabus kong inani. Ano daw ang dapat kong gibuhon? Aram ko na. Lalaglagon ko ang sa kong mga harong-harong, dangan matugdok ako nin mas darakula pa. Diyan ko sasarayon ang sa kong mga inani, asinan iba pang mga sadiri ko.
Dangan masabi ako, paladan ako, igwa na ako kan gabus kong kaipuhan para sa halawig na panahon. Mapahayahay na sana ako, makakan, mainom, asin mag-uugma. Alagad sinabihan siya kan Diyos, lulong, ngunyan man sanang banggi, magagadan ka. Sa kiisay mapapaduman ang mga tinipon mo. Nagtarampa si Jesus. Siring kaiyan ang mangyayari sa mga nagtitipon nin kayamanan para sa saindaman sana. Alagad bakong mayaman sa atubang kan Diyos. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Medyo makatakot po ang hapot ni Jesus sa Ebanghelyo. Kung ngunyan nabanggi, bawian kanin buhay, daiman lugod. Kisay mapapaduman ang mga tinipon mo. Everything in your bank account, all your investments, gabus na yaon sa imong piggy bank o pati so canister sa tada. Joke lang, para po ito sa parokya. Sa kiisay mapapaduman, ang gabus mong tinipon. If tonight, the Lord will ask us to make an account of our lives, ano daw po ang halaga kan sa tuyang buhay? Sabi niya, mayaman daw kita sa atubang kan Diyos o mayaman sana sa atubang kan kinakban? Ini pong mga babasahon tangon niya na Domingo, iniimbitaran po kita to reflect on our real treasure. Alin ba ang ating tunay na kayamanan o sino? Digdi po sa Ebanghelyo, ginamit kan kagurangnan bilang paagi nin pagtukdo ang sarong parable. Sabi niya, sarong aldaw, igwang sarong mayaman na lalaki, a farmer, na nagpaani, asin kadakol kan inani niya, sa sobra kadakol, daina po kasya sa saiyang tambubong o barn. Kaya sabi niya, mapagibo ako nin mas darakulang tambubong, tanganing sa mga taon na maabot, mapahayahay na sana ako. Day na ako matrabaho, mapahingalo na sana. Makakan, mainom, ma-enjoy. Pero sabi kan kagurangnan, you fool, lulong, ngunyan man sanang banggi, babawian kanin buhay, kisay mapapaduman ang tinipon mo. Magayon ang sinabi po kan first reading, binasa kan sa tuyang mga kaakian. Vanity of vanities. Everything is vanity. Mayong kahulugan daa ang buhay nin tao. This is one of those parts of sacred scripture na pessimistic ang paghiling sa laog kan Biblia. Ang gabus da pong bagay sa kinakban, mayong halagata, maagi man sana. Nababaritaan ta po yan sa social media, pati sa radyo, sa TV, ang manlain-lain na kalamidad. Last week, natakot kita dahil ang bareta may maaging tsunami. Duman sa ibang mga nasyon, poon sa Russia, pati sa inagihan kan waves, kan dagat, nagkatarakot kita dahil aram ta kung ano ang kalamidad. Lalo na sa satuyang mga Bicolano, kabisado ta iyan ang resulta kan kalamidad, ining mga dai inaasahan na pangyayari. Aram ta na sa pirang minuto sana, o maski nga ni pirang segundo sana, pwede pong mawara ang gabus mong pinagalan. Pinakamamundo ang mga tawong nasusuluan, halimbawa, pag igwang kasulo, madalion pong matumtum ang gabus mong pinagalan, gabus mong tinipon, nawara sa isang iglap. Dakulaon po ining kamunduan para sa satuya, pero magayon man po ining pagirumdum. Arin baya ang pinakamahalaga sa satuya? Pinapagirumduman kita na ang gabus na bagay digdi sa kinakban, may katapusan. Kaya, kung nagpapayaman po kita digdi sa daga, magpayaman man po kanyaon sa langit.
Itong mga bagay na tunay na nagtatagal. Anong tunay na nagtatagal, Father? Sabi mo kasuba, gumayong nagtatagal, igwa po. Pagtubod, paglaom, pagkamuot. These three things, faith, hope, and love, these are the things that last. Sabi nga po ni San Pablo sa second reading, think of what is above, not of what is on earth. Isipon mo sa buhay na maabot, dahil ining kayamanan tapos sa kinabanda, itaman po ini madadara pasiring duman sa ibong. Ngunyan, are we saying that it is wrong to be rich? Kamu po ang haputon ko, sala po ba ang maging mayaman? Dakul pong mga tao sa Biblia ang mayaman, mayaman saka marhay, rich and at the same time good. You will remember Abraham. Si Abraham, mahiwas ang daga na pagsadiri, dakul ang mga servant, dakul ang mga ataman na hayop. Abraham was very rich. Rumdum nindo si Joseph kan Egypt, bako so agom ni Santa Maria. Joseph in the Old Testament in Exodus, while the rest of the land was in famine, nagkakagurutom ang mga tao, si Jose, kampante, bastante ang pagkakan, pinakakan ang sa iyang tao. He was rich. Pati po ang mga tawong katuwang ni Jesus sa pagmisyon, arog kaining mga familiar na ngaran, Joseph of Arimathea, Nicodemus, Santa Juana de Cuza, na pigpoprosesyon pag Holy Week, si Zaccheo, na nagsakat duman sa kahoy, dangan pinadagos sa harong niya ang kagurangnan, si Mary Magdalene, as in iba pang mga babae. Dear friends, these names, these are all rich people. Mga mayaman po ang pag-iriban ni Jesus pag nagmimisyon, nata, dahil kaipuhan kan pagmisyon nin resources. Kaya nga ni, aram ta iyan, aram ta sa satong mga parokya, dakol na mga mayaman, anyaon digdi, dahil nagsisirbi, tinatauan sa indang kayamanan sa paglingkod. Tinutukdoan po kita kaining mga mayaman, na gamiton ang satong kayamanan, tanganing maggibonin marhay, dangan magtabang sa nangangaipo. May rason po, may purpose and wealth. Pakinabangan ang mga biyaya na hali sa Diyos na dainan lalamang nin kapwa. But sabihon, kung mayaman po ang sarong tao, gamiton niya lugod ang kayamanan niya, tanganing makaabot siya sa langit. Ang problema, dakul pong mga mayaman, na dahil kan kayamanan ninda, mapaimpyerno na. Gamiton ta po lugod ang satong kayamanan, tanganing makaabot kita sa langit. Utrohon ta po, bakong maraot ang maging mayaman. Ang maraot, ang pagiging maimot, greedy, selfish, sakim, makasarili. Nalilingawan ta na bako taman sa diri ang mga ini. Ano po? Everything that we have is from God. And everything that we have has been simply entrusted by God. Mga katiwala man sa na po kita, pasubli man sa nagabus ini, pwede po ining barawion kan mahal na Diyos anytime that He desires. Katiwala po kita kan gabus na linalang. Katiwala kan sa tong oras, mga talento, mga kayamanan, tanganing pabungahon ta ini. Katiwala po kita kan sa tuyang mga kapwa. Katiwala kan mga dukha dahil ang mga dukha kulang sa opportunity. At amanon ta po sinda. Katiwala po kita kan sa tuyang kapalibutan, our environment, nangunyan rinaraot, linalapastangan tat, kulang na sana sa dirihon kan nagkapipira. Sa indo na lugod dining albay. Dear friends, we are simply servants. We are simply caretakers of the land. Ngunya na Domingo magpasalamat kita sa mahal na Diyos na iyo ang kagtao kan gabus na igwa kita. Thank you, Lord, for everything that we have.
ipamibita na lugod magi kitang marhay na mga katiwala, good stewards, kan gabus na ipinagkatiwala niya sa satuya. So that at the end of our lives, when He asks of an account of our lives, we may be able to say, kagurangnan, katiwala mo ako. Ginibo ko ang gabos tanganing gamiton sa marhay, ang gabos na ipinagkatiwala mo sa kuya. Tindog po kita, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkuha kang gabos, huli sa satong mga tawa asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na nito. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkot sa kagadanan, asin linubong, asin kanikatulong, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama, asin na muraway na maibalik, asin mga gadan. At sa iyang kahadean, daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, kan kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kaiba ka na maasin kanaki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaging mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubo sa sarong bunyag, sa pagpataw ding mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsasarig sa Dios, nakagtao kan gabos, sabihon ta, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, kapadean asin relihiyoso, padagos na magpamidbid kan presensya ni Kristo sa bilog na kinaban, huli kan sa indang mapakumbabang pamuhay-buhay, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita, gabos, magmangno sa mga daing sukat na yaon sa kahorasaan, asin kadipisilan, asin nangangaipo, kan sa tuyang tabang, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an sa tuyang pakipagkapwa sa ibang tao, dai masukol kan sa indang rugaring o trabaho o iniirokan, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagsasakit asin naghehelang, makamati kan presensya kan Diyos sa indang buhay, asin makasabot na an sa indang inaagihan, sarong paagin in pagharubay kan ebanghelyo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, mag-ako kan liwanag, katuninongan, asin kapahingaloan, na daing kasagkoran, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Once again, today is Vianney Sunday. Ipamibi ta po ang satuyang mga padi. So mga padi na nagbunyag, nagkasal, naglubong sa satuyang mga pamilya, nagdangog kan satuyang mga kumpisal, mga padi na nahihiling tang nagkakaipon nin tabang, mga pading retirado, naggugurang, nagsusulo-sulo. Mamibi kita, kagurangnan, Hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, nagpapasalamat kami sa imo, huli kan nagsusupay mong bendisyon. Tabangi kaming magin madunong dapit sa mga rugaring, tanganing dai kami magin uripon kan sa muyang pagrugaring. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para masapakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying pabanala ining mga dulot, asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakripisyong espiritual, himua kami mismo na daing tapos na atang. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, itaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Siya na nahirak sa mga sala nin tawo, magpakumbabang namundag sa birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtalingkas samo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtaos samo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya, kaiba kan angheles sa sin santos, saramay kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asing pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta inian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo.
asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin an gabus na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na si Numeriano Sr., asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Juan Maria Vianney, asin ang gabos na santos na kaidtupa na kapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama na iyo ang ginikanan kan gabus na igwa kita. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Hesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo, ang satuyang tunay na kayamanan. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaramkasan na asin ang sakuyang kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Lord po ang gabos sa pagpamibi sa jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na inaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo ning pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaliwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo na kami day mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan jubileo magpukaliwat sa mga peregrino nin paglaom kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Dios banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog kita para sa pamibi. Kagurangnan, an tabayi kan daing tapos mong tabang, an mga binabago mo, huli kan langit nun na atang, asin sa daing untok na pagsurog sa inda, papagkanigo asindang magkamit kan daing tapos mong pagtubos, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Tuko po ang gabos sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa ongoing formation kan mga kapadean asin pro seminaryo. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 43,777 pesos asin 65 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 505 pesos asin 50 centavos. Ang second collection, nagabot man po 12,240 pesos asin 25 centavos para po ini sa tada asin Film Mission Sunday. Siring man sa Agosto 4, sagkod 6, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po ng Triduo Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaalga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Ang nakolekta niya to ngunya na bola nin Hulyo hari sa tada canisters, igwang total na 35,535 pesos as in $100. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuhaon sa opisina o sa mga tao sa likod. Ang tada canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bola nin Agosto. Sa giraray, ang sa indong pagtada mapapaduman sa mga proyekto asin programa kan Parish Commission on Social Concerns sa lado kan edukasyon, salod asin disaster risk reduction. Salamat po sa dani na pagtabang sa mga nangangaipo. Mawat mi man po, pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous 2,000, Duang Anonymous 1,000, Anonymous 500, Devotee 500, Roderick and Ernest Delavin 500, Benitez Family 200, Ceresa and Family 100, Diyos mabalos po. Ang samuya man pong pasalamat sa Indogabos, pati sa mga naglingkod sa Satuyang Santa Misa. Palakpakan ta po ang mga aki, pati po ang mga adulto na nagtutukdo asin nag-aataman sa sainda. Asin, hagad ni man po na isabay ta sa pagpangadji urog ang mga may hilang, mga nagsasabay sa tuya sa live stream, pati ang mga may edad. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magin marhay na mga paraataman kan mga biyaya kan Dios. Salamat sa Diyos.